Lelu kumpala kua kubanga tunulomba lusa lua bungi benza mafuku a bungi kanuyi nutumona to mvunsama maleyaleya bualu nudi bamanya muetu munemu tutu tudia bibi tulala bibi moni tusamasama tua bungi kadi Nzambi udi ne lusa bualu tuayi tshikoku ka makanda. Tualukidi bua kunuenzela mudimu anu mumvua munulaya. Lelu ndi nnuleja tshitupa tshibidi tshia bana betu bena nshimba ba ku Katanda, bilelu biabu, buimpe buabu. Nudi bamanye ne, mu Mbuji-Mayi emu wewe musue kusela mikesa mikesa 1500 anyi 2000 dollars, kadi tshindi musangane atshi ku Katanda ntshia ne, wewe ne 600 dollars Udi ne mukaji? Ah, mukaji mujima. Gini o tata, mukaji mujima. Ufila ni mbuji yeba. Hinawu tuleja kabidi bana betu bakuabu badi kabayi banga kusela buanyi. Wewe musue kusela, usua kusela nansha ku katanda nansha henyi. Ah, bana badiku. Muana ne makanda a kuambula mayi. Muana manya kulamba matamba. Muana ulamba kubowa umvua bilenga. Tuela anu tuasakidila kudi bana betu bonso ba batuambuluisha badi munkatshi mua dituela meji. Numero yetu ya compte bancaire idi kuinshi aku, nuenu basue kutuambuluisha. Ndi nsanka bikole kudi bana betu ba batu bambikila ku bampesha lungenyi bakeba mushindu wa kala batuambuluisha disanka dia bungi bualu bualu Kasai Kasai mbualu bukole bo bakwesha anu Kasai aka bua ni ushala nansha tshipuita muna mfuanga anyi ushala nguvena kuakumbana to bualu Kasai kadi ni malu mahita a kuenza ufika anu uhanga tshia kuenza tukeba anu ngenyi yenu ne diambuluisha dienu bua bana betu bonso batu bangebeja ni kadi muanetu mukuabu au katu kueyi bana betu aba bavuenza nabu mudimu bantu bonso badi kuoku kadi tshitshienza ntshianyi nzala idi mu Kasai padi muntu wenza mudimu kayi udia ku tumata ki mimpa to muntu wenza mudimu muikale ne dibanza ku nzubu ki mimpa to muntu udi bua kukeba mushindu wa kuyaka diambuluisha ku nseka mikuabu tulomba bana betu bonso badi hambelu ha ditunga buanyi Tuetu badi mu Kasai ki babamanya Kasai. Mema anyi mukangula tshisanji etshi ni mutshikangula bua ngenza mudimu ni bantu bonso ni bakamona kamba bonso. Tudi ni bantu ba menji mu Kasai me banyunguluka anu muabu umu. Hadi umona ubikila muntu nuenza nenda mudimu, muntu au ulua umuleja kua tatu mukaji. Malabo kasana muntu aka kwa tatu mukaji umobesha ka wewe ukaja ni mfumo mfumo bwa kunwa mai ka ina mulo bwa kuja nshima ni mfumo bwa kunwa mai kibubi bwa bana betu baluba mbo bwabo mulesha kwa manseba malabo kamusala kwa manseba kai mukwambila to wenza mudimu ni bantu bantu bela meji ni wewe udi ni makuta eshi bantu badi kumputa bantu bena makuta bantu badi kutshinsaza bantu bena makuta kabinangutu Bantu bateka bingenyingenyi mu mutu heba wenza buanyi bamanyika ku baluba bamanyika habu badi baluba tuya kumpala me bana betu kabayi bamona tsho tshiatshi bu tshimpe to bualu si tshitu tufuila mu Kasai tshitu ntshianyi muntu yonso ikala chef ah chef chef mema ki capitaine mema ki nungu to a bintu afo kubilekela Hadi muntu chef nchef tshieba tshikondo ni tshilu kuenji buanyi mema mema bambikila hanyi chef bambikila hanyi boss bambikila hanyi patron to kabitu nangu to tuetu mbintu amu mutu katuena tuya kumpala to tulomba anu bana betu bonso badi bisanji bia bia YouTube buanyi batufundila koku mu WhatsApp mu numero ayi anyi batubikila bua tuikala tshintu tshimua tubandisha kuetu tubandisha tshiluba mona bana betu bakuabu ba, ba misoko mikuabu babaye kumpala bua tshinyi bualu badi ne babu maître Sansper Lumbala mu Canada tutu bayikila neba wewe kungambila ni tshitudi bahangila mu Kasai. Ouverture. Ouverture akena koku to. Me hatudi ni hanudi nuenu bana betu miaba mimpa miaba minene ayi. Nutubansha yetu. Nuamini nansha mutudi balume tudi bonso momumue anyi? To, muntu ne muntu udi wenda ngumvuidi wa malu, udi wenda mushindu wa udi ne wenda ngenzelu wa malu. Nanku katuena momumue to. Ali mwetu opportunite, tuetu bonso badi mu Kasai emu tudi ne dijinga dia kuya hetu ku Mputu bualu mbintu bienyi kutudi. Nusoma nusoma nutuela ku meji. Tuasakidila kudi ba mawa batu ba batuela ku meji bua kuenza ndonga mu mine eyi. Bena nshimba kanutuhu muoyi, tuvulukayi. Ndi ne tshisumbu tshinene tshindi ngenza natshi mudimu, nutuvuluka bua ne tuenza mudimu muimpe. Hadi keba ne tuakuila kuenu, mbikila nomba yanyi nyayi, tuyikila mu WhatsApp, kuleja mushindu kayi wa kututumina diambuluisha nansha mu PayPal. Nansha mu compte bancaire wetu wa tshisanji mbualu buimpe butamba. Nansha wewe tshintu tshia kututumina bu mudi ordinateur, camera, micro, stabilisateur, ma dictaphone, bintu bionso abi tudi nabi dijinga mu Mbuji-Mayi. Bualu bindi ngenzeka biena ne mushinga mu Kasaï to. Kadi nuenu ki ba bamanya buimpe buabi. Franck Ciola ki wenu. Mu Kasaï tudi ne lutatu lua nzembua. Mayi, tshiakudia tshine etshi. Tuasakidila kudi bana betu bonso bua bana betu bonso batu batumina bana babu bintu mu Mbuji Mayi, ka dikuta, ka tshilamba, Nzambi anubeneshe. Bualu nuenu bamona bungi budi bantu ku Western Union, MoneyGram nansha Ria to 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 bajila. Musangu kumpala nituenza ndongamu bua ku expliquer mudi Ria, MoneyGram anyi MoneyGram, Western Union bi fonctionner bualu bantu ba batata bikole. Mumue ne ku agence aku kadina nansha kakesa nansha ka tshintu kafunda bibi ba bakualuja bakuambila ne mubikila mubikila alongolola enza bua ne mamu ufuma ku tshilengi ulua bakuanta makuta bamuambila ne bafunda dina dieba bibi eshi mbahua muoyi ka T ne ka S babanguluile mu lutatu lua bungi. Tulomba anu muanetu tulomba muanetu Remy mu Londres atuambuluisha ku ne makuta a kuenza nawu ndongamu ha MoneyGram, Western Union ne Ria bua ku expliquer bantu mushindu udi bihitakana. Kuenu aku nudi ne wenu, kuenu aku nutu nufunda mushindu, kuetu tufunda mushindu. Nulondayi koku ndongamu wa bana betu ba ku Katanda ne bena Nshimba, tumanye kutu tuya nkueyi ne kutu tufuma nkueyi. Kanumpu muoyi nuenu bena Nshimba, numvulukayiku. Adi ndongamu eu ujika, numbikilayiku bua kuntumilaku kantu buanyi katuambuluisha mu malu makuabu kabidi. Ni numona tuya tuya ti tuimana, ki nuenu ka mukalenge wimbakisha. Wamonyi balubayi nto tutuimbakisha bualu katuena mushindu wa kuenza ndongamu to. Bantu bakamba bamona bu ni mbilela to, ki mbilela to. Ah eske Ciola wa muhangila makuta anyi? Eske Ciola udi ulala ne nzala anyi? Ndi ndala nayi. Nuenu bamona mua buntu ndala kanuena nuitaba to. Misangu mikuabu ndi mowa anu musulu wanyi mu difita tshinko claire tshianyi kushika ngenza ndongamu. Malu mimpe anu nuenze nawu tudi nawu etu dijinga kunueku. Raymond Tshiswaka mu Londres, tshianza tshia Kasai tuasakidila. Tuasakidila bua malu mimpe onso adi utuelela meji. Wewe mona muntu ulaya kayi ukumbaja to, seke ki mua kukumbaja nshima ya kuenda to. Wewe mona muntu ulaya ukumbaja, umue ne kena lukuka to, udi wenzela ne muoyo mujima. Wetu wa mukalenga journaliste, dina dianyi meme badi bambikila ne ndi Mulongeshi Kadiata Augustin. Ah. Apa tudi mua Nshimba, mu Katanda mua Nshimba. Mm. Ah, bena Nshimba badi ne bisamba bia bungi, tudi ne bakalenga, tudi ne ba muadi a mvita anyi ba bilolo. Nzubu ya bakalenga tudi ne Buzangu ne Kalenga. Kua Buzangu kudi bisamba bitutu tutela ebi bu mudi bena Kabeya, bena Matamba, bena Kasongo, bena Mbumbu, bena Dianda ne bena Kabemba ki bana ba Buzangu. Mpindieu ku tshitangila bana ba Kalenga tudi ne Tshilundula ki mukulumpa. Nsumbu, kulonda, tudi, tudi ne Kazadi, tudi ne Tshibuka, tudi ne Madimba, tudi ne Tshiauka. Ke bana badi benza ne bana ba Kalenga, Kalenga Nsono wa Tshimbala. Tudi tuakuila bantu bonsu. Mm. Bena Nshimba mbenza anu mudi bantu bonsu badi bumbuka ku, ku Nsanga Lubangu kua Muloho Kasonga Nyembo. Ne muntu wakumbuka ku Nsanga Lubangu bavua bamubikila ne Munyika. Hakafikeye mu ditunga emu, e kuleleye muana, muana wakaleleye kumunyikabu ne Munyika wa Munyika wa Mudinyika. Munyika eu hadi uya ulela hende kuleleye Nshimba, ki kuamba ne Nshimba wa Nshimba wa Munyika. Bena Nshimba mbantu bimpe bikole menemene, mukalenge journaliste, bualu bua mbantu badi bamanye mua kusomba ne bantu, mbantu badi bakidila kabidi bantu bimpe menemene, bualu mu bena Nshimba katuena tuamba ne, tudi anu tuetu bena Nshimba nkayetu to, tudi ne bakua Kalonji basomba, bena Nomba badi momu, bena Kalambayi, bakua Kanda, bena Tshitolu, bisamba bionso bidi mu, bakua Mulumba badi anu munda mua tshisa tshietu tshia bena Nshimba. Ee, badi bakidila bantu, badi basomba kabidi ne bantu biakane. Mu buloba bua muena nshimba muimpe mudi bintu bia bungi bihita mabanji. Tshia kumpala badi bamubikila ne nshimba ngaji, bualu bua nshimba ki kua muhanyi wa manyi. Kudi ngaji mafuta onso adi enda mu mua wakaja mu katanda adi afuma kua nshimba. Nanku awu tshibidi tudi ne dibua dia bubanji bua kashidi, dibua dia ciment. Didi koku dibua dinene menemene didi diambula tshiahu tshia basa bambula bantu ku mudimu bahita bungi, ne dibua dienza kabidi bidimu bia bungi kadiyi dijika to. Mudi luhemba, mudi lusenga ludi luenza malongo a mabumba, mudi bintu bia bungi mabanji a bungi mashilashilangane. Tudi ne diama didi kuetu ku bena Kalenga, tudi ne minerais ya bungi mikuabu idi kayiyi mijandula ne lelu to. Bena nshimba ki bina nangananga ne bubi, kadi muntu yonso utu anu mubi, bualu bua mukanda wa Nzambi udi wamba ne, nansha Yezu Muana wa Nzambi wamba ne, Muakane udi anu Tatu udi ku diulu. Wewe mukamuyobola mu tshiende tshilelu, yeye musue kukuandamuna udi kumuadianda udi kuandamuna hende anu mu tshiji. Kadi bua disomba ne bantu mbamanye mua kusomba ne bantu. Tuasakidila wa bungi mu bena nshimba. Tudi tubikila ne tudi ne tshisa tshidi babikila mu dilongesha dietu dia sociologie ne clan exogamique. Momu ne badi baselangana momu ne en dehors wa bisa bietu mudi bakalenga bena mua kuselangana to. Badi benza ne ba bilolo bu mudi muena ngimba udi usela muina kabemba, muina ngongolo udi usela mukua tshitongo. Kadi muena muena nkongolo kena mua kusela muena kabemba to, bualu mbantu bamue. Muena nsumbu kena mua kusela muena tshilundula to, bualu mbantu bamue. Nanku badi baselangana bilondeshila bilolu ne bakalenga mudi baselangana. Bakalenga nkayabu kabena mua kuselangana to, bualu bua mbana ba muntu. Diselangana kuetu kunoku badi baya adi muana wa bakaji bayikila ne muana wa balume bahetangana, budibu nabu mbua ne badi bakafika ku diku dia baledi ba muana wa bakaji, badi muana wa balume udi udipresente anyi udifikisha kudi baledi ba mukaji udi ubambila ne ndi mulue muaba eu bua kuledibua mu nzubu muebe. Badi bamuitabila badi bamulomba luhetu. Tshia kumpala babikila mashimu. Mashimu muomu ne tshintu tshidi muenda natshi mu mpaya tshidi ufila tshia kumpala atshi ke badi babikila ne mashimu. Badi bafila, badi bangata kabidi, badi bakulomba mbuji ya buledi, kulomba mbuji ibidi wa tatu ne wa mamu. Badi balomba mbuji wa bakishi utukadi tubikila mpindieu mbuji wa masanga, badi balomba kabidi mbuji wa nyima hikala muana muikala virgo. Muomu ne kayi muanji kumanya malu, kayi mumanya balume nansha. Diba adi mawu udi ukeba mbuji wenda wa nyima. Badi balomba kabidi bilamba bilondeshila mu bisa bia bantu. Eu udi mua kulomba bibidi, eu ulomba tshimue, bakuabu balomba bisatu. Luhetu, tshitungu bua mpindi ndi manye ne tudi bimanyine anu 600 dollars kunoku udi ne mukaji kumbelu ne mbuji yebe ibidi ne bilamba. Tuasakidila wa bungi adi muntu mulela milambu idi ibidi itudi bamanya, mulambu wa kumpala Mulambu wa batawu, mulambu muibidi wa bakaku. Udi ubanga ne mulambu wa bakaku, adi ulela bana bebe ba bakaji. Udi wangata muanebe wa bakaji wa kumpala, udi uya ku diboko diende dia bukulumpe mua kakuebe. Ke muudi ukafila mulambu awu, wangata mushika awu ufila. Udi ukumbana mua kudia muntu amu, wasana tshitungu anyi watu. Udi ukulombela wewe anu biebe bia buledi lua luhetu luonso mbia udi udi uselesha udi mutumina mukulumpe awu. Awu ke mulambu wa kumpala. Mulambu muibidi pindi ngua batawu. Udi utangila hikala tatuebe utshidi ne muoyo, udi wangata muana wa bakaji uhesha tatuebe. Tatuebe kidi uselesha. Hikale ukadi mufu, lutangila ni batawu mu batawu udi mushala ha moto wa batawu nganyi we kwanta mulambu wenda kuhesha muanabu. Hikala bobu bakadi bafue udi utangila muanenu muanabuta udi urepresente tatuebe udi muhesha mulambu wenda. Tawu kina mua kufua tshitu tuamba tshisinkutima momu ni ngabukulu kakuena muani tawu udi mua kushiya diyi anyi kubenga kushiya diyi to sintu nkabukulu kenza ku tshifukilu. Milambu ya mudimu tudi tuamba ni hadi muntu muenza mudimu wenda bu mudi mudimu wa mukanda anyi wa budimi udi wenza mudimu wa kumpala muana mudima ka budimi kakese udi usumba nzolo udi uya nenda kudi tatuenda bualu bua kina mua kusambuka tatuenda to udi ufika ni nzolo kudi tatuenda tatuenda udi kamufikisha kwa mukulumpa mukulumpa udi wangata nzolo udi muhesha nshima ni misangi nansha ni ndakala umuela luhembe nansha ni nsensa mitoka hikale yi muenza buani mulambu wa mudimu wa mufuana kusumba mbuji udi usumba mbuji ni nzolo udi ufika mwa mukulumpa adi mukulumpa wangata mulambu eu udi ni tshia bua kuhesha mwana udi mulua kumulambula nshima ni nzolo ibidi udi mbuji amutentekaho nzolo udi wangata nzolo uvue batenteka mbuji wangata ni wenda nzolo ukumbaje ibidi ufikisha mulambu kubakishi kimutu benza nangu Eyo mwana mudiselela hadi mwana udisele wenza mudimu wenda udiselela yeka mwana kulambula mulambu wa bukola bualu bua mulambu utuambia mulambu wa bukola bua hadi muntu wenza mudimu tuabikila mulambu wani mulambu wa bukola kudi mulambu wa halusala ki mulambu wa haji mulela bana babakaji kalambula nanku haji muntu yeye mudiselela udi wangata mukaji udi muselawu ni mbuji ni nzolo bayakafika mwa mukulumpa mukulumpa bela luhembe diba didi mukaji ulela udi wambula mushika mwana wa kumpala udi ufika nenda kwa mukulumpa eu kidi wenza bishi kidi uselesha mwana udi luhetu lwenda mukulumpa wabwina kudi bayako hikala ku mwakako yaya mwakako hikala ku mwani mulambo udi uya kudi batawu udi ufika kudi batawu Madimi kwetu kuneku kikudi madimi mahita bunyi wewe wewe hadi mwiye mwabe we mwamba nini nkuleje bwalu ndi ni projet yindi ngenzeje kwinsheko ndi mankunda ademwa matumbele wewe muke bulimi ni mbwa chisense uri uhetana ni muntu uri nenda uri kuhesha buli mbwa chisense bwa mukuna bari kuhesha buli udi maka kuibwana na shumota nashuwe kuimwena katanda to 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 kwetu kuneku tetu nashi chari kumyoto yakulomba to kati yakulomba chadi kumya muntu mulimo budimi bwenda andi mumuhesha udi udima adi ujikije uhola bintu byenda kema nchakuyika mwambele nimpeshe chadi kumito kati yakulomba chadi kumito madimi adi kuoko bwalu bwa tudi nimpata myala bala udi uheta we muyani katumba tudi tusemene bwalu bwa hani ngamba tudi ni bihaho byala bala bilomba ni tukeba kumuntu dibakumona tukwambile kuni ndole yansemi kwabo ni nudi batulekelela bwalu bwa tutwenza milimu ni byanza tukeba kututumba tukeba kumushindu wani tulimo kuheta kuba partenaire bari mo kutusutenir ku milimu itu ditwenza yayi kati muneku ki hatu ditwambana we muri muchisalo mudi tumbela mudi matala mudi nkunda tudi ni nsoyo mutana kumbela uri mwana nsoyo eri koko bintu byonso bidi byenzeka bwetu bulaba tuni malaba mishindu yonso ari kwata bintu byonso mienga bilunga matabale bintu byonso bidi koko Alo. Mukatanda tudi ni bantu ba bungi tshiakumpala tudi ni patriarche Jonas Mukamba kadi atanzemba ye mwina kidi mwimanyina midimu ya sima bualu bua ye kivu mwenza ma prospection onso mwenzeja midimu yonso ya sima kumbusha yeya batudi bamanya bakuabu tudi ni ba alidoro numbi wakahuya bantu banene batudi nabo mukatanda tudi ni bantu ba bungi kubala umongo dibala nchena mukwata mene wonso bwakuwa bala mwaviu tu achi udi muele lukonko luimpe mukalenga journaliste bakuabu twetu katuena tufuila nabu tshintu to badi ni mayobu mayobu tangila mudi musangu mushaleu badi balua kuenza bibi mbobo kutapa ngaji ya benda kadi hadi bo bayenza ni benza nunku anu bobo abu ke badi biya kuenza intervention kosha kabidi nzubu ya bantu akusha bantu abu kunyangasha ni bya pamadimi tshisamba tsha bena mwe bana betu ba mwe mwembi ki badi balua kunyangasha bintu abi kakuyi bualu bua ni bena nshimba mbaka bakeba to. Bidi bijoka pabi anu nanku awu awu. Kakutu bualu nangananga bua ne muena nshimba si souvent wayi wayi kabunda muena muembe wayi kenza nunku no nansha muena kahuya anu bobu ke badi ne tuobu tua bungi. Tudi tuselangana mukatu tuambangana mu mbanza emu si tudi ne bakaji ba muena kahuya ba bena muembe badi mu mbanza emu tudi nabu. Bobu habu mbasela bena nshimba badi muabu amu. Eyo, mbiumvuika, Tatu Raphael Kabeya wa mulunda ne ntanga ku Etats-Unis, Colorado, nuadiumvuidi nkayenu. Wambila mamu Yvonne Kapinga Kabeya, muena kueba bua ne atuelela henda menji. Ah, disanka dia bungi. Ibakayi kuenu, kanuhu muoyi kuenu. Wetuawu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.